Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрлы Выль во кежлӧ сетісны медся виччысяна козин. Регионса правительство ньӧбис налы профсоюз керкалысь жыръяс, мый отсаліс бырӧдны уна сикас мытшӧд. Ӧні мирын дзик ӧти коми театр, кӧні спектакльяс ворсӧны вужвойтырлӧн кывйӧн, котыртісны дзоньтасян уджъяс. Ставсӧ кӧсйӧны помавны март 15-ӧд лунӧдз, кор артистъяс петкӧдчасны асланыс сцена вылын, висьталас Татьяна Супряткина. Асланыс сцена абу, репетируйтны ковмыліс, кӧні артмас. Весиг спектакльясын ковмыліс петкӧдчыны быд сикас площадкаясын. Некымын во чӧж театр виччысис, кор помасяс татшӧм олӧмыс. Здание нашего театра, оно построено в 1954 году. Стрӧйбаыс, мый шусьӧ профсоюз керкаӧн, вӧлі кыпӧдлӧма 1954-ӧд воын. Тайӧ архитектурнӧй памятник нин. И дзоньтавны стрӧйбасӧ сьӧкыд вӧлі, ӧд уджалысьяслы колӧ торъя лицензия, мед позис кутчысьны татшӧм уджъясӧ. Ӧти котыр босьтчыліс, но ковмис накӧд уна судитчыны, и кыдз сӧмын ми вермим ёрдъясӧн, пыр жӧ заводитім ремонт. Уджалӧ Вологдаысь подрядчик. Вевтсӧ дзоньталӧны да залын пӧтӧлӧк. Сцена вылын эмбурыс тупкалӧма, мед эз няйтӧсьтчы. Пока вот пыль, конечно, тоже летит, но я думаю, что мы промышленным пылесосом всё это вычистим. Но строители должны оставить всё в чистоте, в порядке. Колян во помын тайӧ стрӧйбасӧ ньӧбисны театрлы. А сідзкӧ, ӧні артистъяслӧн лоис ас юрсюянін, дыр виччысяна козин. Мы сейчас находимся в фойе. Это было нашей общей долевой собственностью. Тайӧ фойе, водзын тайӧ вӧлі ӧтувъя эмбурӧн, эз сӧмын вӧлі миян жырйыс, а ӧні правительство ньӧбис миянлы, и ставыс ӧні асланым, некодкӧд юкны оз ков, зэв уна жыр прӧстмис, и миянлы позяс паськӧдчыны. Эм нӧшта кык судтаа торъя стрӧйба, мый театр сайын сулалӧ, сійӧ тшӧтш вуджис шылада театрлы. Сэні меститчасны цехъяс. Талун коллективын 67 морт, а арын воасны нӧшта витӧн театральнӧй институт помалысьяс. На самом деле, за период ремонта... Труппаыс ёна мудзис ӧтарӧ-мӧдарӧ ветлӧмысь, ӧд пыр ковмыліс петкӧдчыны торъя залъясын, а эз ӧтилаын. Ставныс ёна виччысьӧны, но кор воасны тайӧ сцена вылӧ, и позяс мукӧд театръясыс корлыны миян ордӧ гастрольӧн. Ӧні вӧчӧны ремонт, но водзын театрлы век жӧ кыпӧдасны ас стрӧйба. По второму направлению, это строительство нового здания театра, вопрос также активно прорабатывается. Самое главное, это определён земельный участок в Сыктывкаре по улице Малышева. Министерство культуры, туризма и архивного дела Республики Коми подготовило все необходимые документы для разработки проектно-сметной документации нового здания. Сейчас эти документы находятся на рассмотрении в Министерстве строительства и жилищно-коммунального хозяйства. Март кежлӧ ремонт кӧсйӧны эштӧдны, а апрельын мӧвпалӧны сувтӧдны креслӧяс видзӧдысьяслӧн залын. Татьяна Супряткина, Евгений Стокас, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.